Minister Pijus Hajarika, CM Dr. Triram Ronghang lapen MP Gaurav Gogoi atum Behali L.A, MLA kilik pura mena candidate apan kachupahai jipura bismuna dalong rialong doklung si arong vote kerek asai kedengpon aporahut APHLC asong atum ta Behali Legislative Assembly along vote kerek asai kedengpon. Non adihu MLA kilik pura vote kerek fake da kason sido. BJP, Congress, Racharia Sangatum, Amena candidate upon Chapahai Jipura, Dode Sang se, vote kerek amai lapen adon kahambridam. Arong kahambridam, Kachipate da sonsido. Lanjot kali ke ongdong arni upon Biswana long rialong Hon Klungsi, Koson Samena candidate upon Kachipahai Jima pura vote kerek asai, Dode Sang sele. Lasonsi BJP candidate digantak hatowar upon Kipahai Japan Minister Pijus Hajarika, Karbiang Termas Council CM Dr. Triram Ronghang atum biswana dalong rialong Hon Klungsi arong vote kerek asai dengpondo. Halapu opposition party mate Congress candidate Jayanta Bora phan Kipahai Japan MP Gaurav Gogoi lapen Karbiang pen team Congress rotoning tiatum sitami dode sang se vote kerek asai dengpon bomlo. Lapuson apor hut APHLC asong atum penta Behali Legislative Assembly along by-election mate MLA kilik pura AJP Raizor Dal Anchalik Ghana Morcha lapen APHLC pen kachetoidun CPIML candidate Lakhi Khanta Kurmi apan kapahai ji apan pura vote kerek amailong Bikram Hansei Maipu APHLC West Karbiang long lapen Star Singh Bay General Secretary APHLC Youth Wing lapen Arisang Huatumta Behali Legislative Assembly kapar long vote kerek asai kedengpon. Behali Legislative Assembly along kido Karbi atuma vote non ke kachithi se chapate rong son sido. BJP atum kipu Karbi vote 10% ta BJP atum si vote long jipu porahut. Karbi ang long pen Congress atum ta Behali L.A long Karbi vote nang rectangle. Lason thotsi APHLC atum sitame CPIML candidate Lakhi Khanta Kurmi aphan Karbi vote ke pa PG aphan. APHLC asong ja atum ta Behali L.A long nang suntu kajok hadak arat tum ning ke thei lapen ningkang samang theka sonsi APHLC long chupa okdun. Lasila swateng protang te Karbi atum vote CPIML party long kedamji angri. Lasi Behali L.A long MLA kilik komada party ke haijima lake porsi ethampo. Dak Behali L.A long dak kaprek political party atum nang kahumri ke wang aporahut matela vote kere kami along ke dobom aporahut nang litum APHLC asong pen dak bihmari along nang kahumri kopi thisi ke wang ikmak la dak tanang thani jima nilitum phan iltum sar jai kathar pen Honorable President APHLC Central Committee peniltum phan order nang PC Karbi arong alangli Karbi atum phan afrang service claim bom huta me kerap kang long lapen Karbi atum kisung kiduk kela ke the kang long halabang so rong long non namena tum dampen humri duneng puntum hanang toilo lasila bang so teng ben sin niltum pini bihumari arong long bang ken tum rar phanang che tong long lo lapen nilitum kemang lam APHLC pen kemang lam lapen Karbi aphan kunana sika che humri ning ma pen senglok tribes tum han ka pa chingrum ning ma lai hu lam niltum che than long lo lapen non ladak by election do bom by election ki dupo la so by election long Assam long bename Assam opposition forum budo halabang so forum long Raijo dol do AJP do lapen Ojit Bhoya party do lapenil tum APHLC la party pli regional party cherap pensinil tum che song dun po national party phan kapa rem je phan national party BJP lapen Congress tum ki chok che alam ke jong dun je phan lasila bang so long nil tum regional party atum common candidate nil tum ingwai pono lake Lakhi Khanta Kurmi alang li phansi lapso opposition forum pen candidate ke jong pon lo lasila so phansi nil tum alang li tum phan alang li phan Lakhi Khanta Kurmi phan ka cherap dun je phansi nil tum ladak bihumari long rat phan Karbi rat phan me nil tum pare te kang lo athema dak tim Karbi ang long che krong lo BJP atum lo tuliram rong ha ke hai tum nang jasi ladak rat atum phan kapamang hujia phan ha Karbi ang long son thot election environment kapang hujia phan tangka pen ke nam hor kapa jun ok kapa chub lahai hu asai si ladak rat tum phan ta nang claim lo lasi ladak rat atum od mesen ke dam tang anda tangka pen ladak election batut he
kamatha mesen candidate phan pen sila tum vote ke jok sai se non bangke da kamatha rat bikoksi halat alang le tum karbiang long son hor ok politics si dak ke wan pen ke claim asai si tuliram long hang bang nang jal on top of that alang le tum ka chubai ke thenai go piloma welfare council alang li tum phan pipo puchak lo ke damtang MP election hut pen lo hala bang su hut ke chak pen piniar ni chikluyon trok si tang lo piniar ni anta hala welfare council lam bang ke thang da claim thek te pin lage rat phan ka chubai ga lilang ma ka chubai lo ka di la son dak thak si la dak isi wer a scheme dak thek long ni li hostel boys hostel ne girl boys hostel jibon karbi hostel hala bang so hostel da me ningkan plia prang ben lo dak nanga parjap piniar ni anta la so hostel ta patang de khang jang la si la ke ka chubai asai bang ke thidung khang jang lo porsi la son na ot adur ke ilitum karbiang long ke nitum ke hada ke accept seder lo accept seder joksi ke damtang MP election hot ke niltum BJP aphan homosti sirkep ke niltum parem der lo stame alang litum ke dak karbiang long pen angtang dak karbiang rat tumong nang ka chubai asai si aku nang claim ni lo lalo nang litum tribal leader aphan mate tribal atum ke pang tang dang ji pula bangso nang litum ke song apor hot lokikan to kurmi alang li ke akisek mata adivasi candidate sita menang litum alang li phan vote ke jok je phan sinang litum malam thiche paklang pon lo asi labang so pathak enang thani ji ma ko pia pot lo adivasi atum bangke ilitum pen lang loblo dangte isia ka chingbar do adivasi atum ilitum nonda Jharkhand long dam loblo dangte adivasi atum ST status nonta lapen ilitum karbi pen chenglok tribal satum phan anta ST ki long ba phrang ke alang litum si ki long ba phrang ha British hot pen da alang tum ke ST ki long tang lo outside Assam ke ta Assam long bang ke alang litum man ST hang bom lo amuluk ke alang litum dopik alang litum amuluk yong si isi wet do lo tangte chief minister ta adivasi atum si chief minister ta man unji Assam long ke di sita piniar ni alang litum han ta me national politics atum ke thak jok piniar ni alang litum phan sakewe pen ang par ke thang ta pathek the der lo hor ki jun ok cho sakewe an so alang tum thek chot lo la si alang litum ta menon ke self realization wang lo porsi karbiang long bang ke adivasi tum ta me APHLC long sin arjab dun lo nang chirap dun lo la pen karbiang long pen APHLC yong si ingtang kring lo tang te outside karbiang long an ta me APHLC a movement ni litum ke wani phan bor ipo la pen la dake adivasi pen chenglok khilondia okhomia tum anta ilitum long nang karjab dun ji phan si arjab thip lo bosin tum chini pon lak Behali L.A long ke do karbia tum han kopia message se ping tum da ke do ra tum phanil tum churu nang ji karbiang long pen hello wing athai se alang litum non ke dolo more than 300 kilometer distance boy hits tame alang litum piniar nita apindeng sumpot alama ki ke du ke thaka dugwe halada litum karbiang long karbia son se alang litum dopon sitame litum ning dug bang ala hen lo alang litum government facilities thang da long dun de ki juna lang pen chenglok la pen aiwai hem pen chenglok woreng war side pen chenglok kaprek tuwar kaduk ko bianta alang litum long dun decide la bangke litum national party aphan blame lo congress aphan litum blame lo BJP aphan ta blame lo sinon ke wangi lang apor Assam long da me regional forum dum yong si government form lo tangte la bangso along ri la bangso bihumari pen chenglok la bangso Behali L.A la pen bisonat la pen sunitpur long ke do an kar bihanta litum kap kisung pen kapat jok iphan litum bor ipon ji busin claim mathapon News Desk report Northeast Karbi Live.